Pertanyaan yang pertama, masalah niet. Bila lé geutanyoe watée meununtut dalam majelis taklim, geuniet lé ureuëng nyan bahwa ingin dipuji dan ingin ketinggian dunia. Sehingga dalam pertengahan majelis taklim, mengubah niet tersebut menjadi semata-mata karena Allah. Jadi, pahala nyan peu kheueh geubi 'et geuniet karena Allah atau dari phon kira cit nyan geubi pahala lé Allah? Nyan yang pertama. Pertanyaan yang kedua, Ayah, na sidroe ureuëng inong, ya, dimeunazar lé gobnyan, "Pajan-pajan puléh peunyakét lôn, ya Allah, lazim ateueh lôn, lôn ingin meukeuluwarga ngon teungku nyan." Ternyata dengan izin Allahu Ta'ala, Allah beri puléh peunyakét ureuëng inong tersebut, Ayah. Han teujalok lé ureuëng agam nyan, sehingga posisi ureuëng agam nyan ka lheueh meukeuluwarga. Nyan pakiban solusi Ayah untuk mengatasi masalah tersebut? Ya, sekian, teurimong geunaséh, leubeh kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meuáh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah niat. Niat watée tapeurbaiki nyan ka baik. Man niat sigohlom nyan kiban. Niat nyang hana beutôi sigohlom nyan. Nyan tatadarru' bak Allah. Tamohon bak Allah beuneupeumaáh ateueh niet nyang salah nyan. Ha, supaya neurobah keusalahan nyan menjadi kebaikan. Nyan keudeh bak Allah. Ha, supaya nyan keu taksir geutanyoe, wa tatmim taksirana. Taksir tanyoe beuneupeurbaiki, ya Allah, beuneusempurna. Ya Allah, niet lôn beureukat nyang ka salah, neupeumaáh, ya Allah. Neurobah menjadi kebaikan, lôn hana iéleumé. Memang lagée nyan, iéleumé phon-phon cit tayue ureuëng, payah tapeugah meunan jilée. Meunyoe tapeugah ikhlaih laju han item teuh. Jih sigalak kareuna teukalon nyang sesuai selera nafsu. Bah ilée phon. Eunteuk dudoe beurubah keudroe watée na iéleumé. Talabtul ilma li ghairillah, wa ya'bal ilmu illa lillah. Pertama, aku cari ilmu bukan karena Allah. Tapi dudoe watée ka mendapat ilmu, ilmu nyoe han item nyoe kon karena Allah. Teuh nyang keu iéleumé nyang baik-baik. Ha, iéleumé nyang menyangkut ngon até, iéleumé nyang menyangkut ngon akhlak. Deungon tareumpok iéleumé nyan beurubah langsung, buet iéleumé akan beurubah orientasi ikhlas karena Allah. Ha, nyang keudua, masalah kaôi nyan antara puléh ngon sah dua boh hai nyang berbeda. Alhamdulillah ka puléh. Tapi meunyoe kaôi jeuet keu meularat gob han sah kaôi. Ha? Hai oi jeuet keu meularat gob. Nyoe ureuëng nyan beumeukawen lé lôn, gobnyan keubeuratan keuh. Nah, jadi meukaôi nyang jeuet rhot keu geuhon gob nyan han sah. Itu mangat that meukaôi. Ka meukaôi lé geutanyoe, ya Allah. Ha, meunyoe puléh lôn beugeusie leumo lé teungku jih saboh. Geuh-geuh ka wajéb leumo watée gobnyan saboh. Ha, na nyang han sah kaôi nyang jeuet keu meularat ureuëng laén. Saban lagée lôn meukaôi. Nyoe singoh beupuléh sinyak lôn, singoh ateueh tuan ipasang igoe meuh. Ateueh raya meukaôi, ateueh gob meukaôi, nyang habéh meuh gob. Gobnyan meukaôi, meukaôi mantong. Jadi meukaôi jeuet meularat gob nyan han sah. Mak ka puléh, alhamdulillah ka puléh, nyang kaôi hana wajéb peugla bah han sah kaôi nyan. Oh kan? Keu meunan. Kemudian, pertanyaan saboh teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Ayah Luneuk Teumanyong. Pertanyaan yang pertama, apabila tanyoe ureuëng syiek, apabila aneuëk ka tajok beuet u dayah, peu kheueh ka glah tanggong jaweueb ngon Allah selaku orang tua? Pertanyaan yang kedua, peu kheueh tadeungoe beuet bak HP na sama pahala ngon taék beuet bak majlis taklim? Pertanyaan yang ketiga, peu kheueh sidroe ureuëng agam na geukira meudosa apabila hana geuikot sunnah Nabi, yaitu meunikah, sedangkan ureuëng nyan ka lanjut umu, padahai gobnyan mampu dari segala bidang? Mohon penjelasan dari ayah. Pertama, peue nyang bunoe? Apabila tanyoe ureuëng syiek, apabila aneuëk ka tajok beuet u dayah, peu kheueh na glah tanggong jaweueb ngon Allah selaku ureuëng syiek? Jak jok beuet aneuëk u dayah lam rangka peuglah tanggong jaweueb ngon Allah. Teutapi watée tapeuglah, gohlom teuntée glah. Pajan glah, watée glah tadi. Meunyoe gohlom glah, hana glah-glah teuh. Hai tajok ka na, teuh gohlom maséh sapeue nyan payah yue lom, payah jok lom, payah useuha lom. Keucuali ka di luar keumampuan tanyoe, nyan barô glah. Seulama mantong mampu untuk tapeuglah, nyang gohlom glah, peuglah sabe-sabe. Sampai beuka glah. Ha, kon watée ka lheueh tajok ka lheueh teuh, taeu lom ka glah. Oh, ka glah barô glah. Nyoe gohlom glah. Ha, nyan na glah lom. Hana ya éh keudroe keudeh dayah, han lé dai seupôt. Sampai beuglah. Nyang keudua peue bunoe? Nyang keudua, peu kheueh tadeungoe beuet bak HP na sama pahala ngon taék beuet bak majlis taklim? Sama-sama beuet beutôi, iéleumé beutôi. Ya kan? Peue na sama tabeuet bak HP ngon taék beuet majlis taklim? Meunyoe lam majlis nyan na fadilah majlis. Teutapi meunyoe hideh bak HP, teutap na fadilah iéleumé. Fadilah iéleumé. Ha. Cuman, bukon keubeurkatan majlis, hana, tapi keubeurkatan iéleumé teutap na. Ha. Lheueh nyan pun na peutimbangan-peutimbangan nyang laén. Kadang geutanyoe deungon tabeuet bak HP nyan, watée sidroe teuh leubeh muphom keutimbang ngon kawan ramé-ramé. Nyan ka rayeuk fadilah tabeuet sidroe teuh. Tapi syarat jih, beutapastikan nyang tabeuet bak HP nyoe adalah gurée nyang jeulaih asal usul dan silsilah iéleumé. Hanjeuet beurangkaho. Meunyoe gurée nyan hana taturi, nyan saban geupeugah ureuëng mita iéleumé tanpa gurée, hana soe peubimbing. Nyan fasyaitanu syaikhuh. Maka, tanyoe meunyoe langsong tajak beuet bak HP, tapi hana gurée nyang jeulaih taturi sibagai peubimbing, nyan bahaya. Karena hana tateupeue uroe nyoe teuh ajaran sisat, teuh ajaran beutôi. Asai baca hadis tapike iéleumé mandum. Padahai ajaran sisat. Ha, oh, masalah inan lam HP beurangkasoe jeuet tamong. Han tatuoh soe geuhnyan nyang ubé buet. Pakiban silsilah keuilmuan geuhnyan, pakiban standar iéleumé geuhnyan. Han tatuoh. Maka hanjeuet sembrono. Ha. Nyan pula. Pertanyaan nyang keulhèe, peu kheueh sidroe ureuëng agam na geukira meudosa apabila hana geuikot sunnah Nabi, yaitu meunikah, sedangkan ureuëng nyan ka lanjut umu, padahai gobnyan mampu dari segala bidang? Ha, nyan tanyoe kheun mampu, droe hana mampu dak. Ha, karena nikah Itu sunnah Nabi. Dan tanyoe nyoe benci keu sunnah Nabi, nyan dosa. Ha, hana galak keu sunnah Nabi. Ya, hana geukira kelompok Nabi. Tetapi sesuatu yang baik kadang-kadang menjadi tidak baik apabila akibat jih hana baik. Maka Nabi neupeugah, "Idza aradta an taf'ala syai'an, fanzur aqibatah." Apabila gata taneuk peubuet sesuatu, maka lihat akibatnya. Na ureuëng reuloh gara-gara geumeukawen. Gohlom geumeukawen gét, lheueh geumeukawen ka reuloh. Ha. Ka lé tarekat ka hana lé, ibadat-ibadat ka hana lé. Ha. Tapeugah lé geutanyoe mampu. Tetapi kadang-kadang bak droe ureuëng nyang hana mampu. Na akibat nyang hana gét. Ha, jadi hanjeuet tajak uko ureuëng laén lé ureuëng laén. Payah nyan peunyum bak droe maséng-maséng. Lakukan itu baik pernikahan. Tetapi kadang-kadang na akibat yang buruk, nyan geuyue jauhi. Leubeh gét jauhi, maka Nabi, bukon, Al-Ghazali na geuba hadis, apa hadis dhaif, "Man tazawwaja faqad rakina ila dunya." Siapa yang kawin, maka sungguh cenderung kepada dunia. Keusoe, di saat lheueh kawin, igeuhnyan lam ulée geudonya saja-saja. Han teumé pike lé teupeu. Nyan reuloh. Reuloh agama teuh. Memang geumeukawen mampu, tetapi kadang-kadang watée geu-eu ureuëng inong rhot keu tuwoe geu akhirat teuh. Ha, hana piôh-piôh payah mita raseuki. Ha, hana piôh-piôh mita raseuki, peue nyang na ipabeh, peue nyang leumah ibloe. Ata hana ilakée idin ka lé COD teuh, ka lé mutang. Keu leubeh igeuhnyan tarekat tinggai likot. Tarekat ureuëng nyoe berarti siuroe 100. Pane na lam ulée geupéng saja-saja utang hana glah-glah. Ha, maka leubeh keu reuloh agama teuh. Nyo kan? Oh, na ureuëng nyang kong hana peue-peue, maka nan na peurasa bak droe maséng-maséng. Karena nyan ombak kheun. Meunyoe geutanyoe kuat, silakan berenang. Tapi meunyoe tanyoe hana kuat, jangan sampai tenggelam. Soe ureuëng laén nyang na reuncana teumanyong? Assalamualaikum, Ayah. Pertanyaan, Ayah, bagaimanakah geutanyoe tamenyikapi ureuëng nyang na iéleumé nyang cukup brat sombong, Ayah? Bagaimana geutanyoe untuk menyikapinya? Nan keuh mantong, Ayah. Ureuëng na iéleumé? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sombong. Kiban sombong? Kiban? Ureuëng nyang berilmu tapi sombong, Ayah. Kiban tahadapi ureuëng nyang na iéleumé tapi sombong. Tanaseuhat tapeugah bék sombong-sombong. Hai, hai, jeuet meunan droeneuh sombong na iéleumé. Oh, kadang watée tanaseuhat geukon meutamah gét, geumeutamah brok akai, lakée poh geutanyoe lom. Ah, nyoe keuh takabbaru ma'al mutakabbirin. Artinya, tanyoe juga bersikap sombong untuk mengobati ureuëng nyan. Tapi jangan merasa sombong. Bersikap, makna jih tasesuaikan sikap geutanyoe. Meunyoe gobnyan sombong, beudeuh bak gobnyan hana tahargai gobnyan karena kesombongan gobnyan, karena untuk tujuan meugadôh kesombongan. Saat gobnyan tawadhu, tahormati. Saat gobnyan sombong, tanampakkan hana tahormati, tapi tujuan untuk memperbaiki. Kon sama-sama sombong. Mana takabbaru, mana takabbirin, tanyoe bersikap takabur, tapi hati tetap tawadhu. Hana merasa diri sombong tanyoe, tapi tabersikap sombong hanya untuk mengobati kesombongan. Apabila beutôi-beutôi mengobati, tetapi meunyoe jeuet keu tamah peunyakét, nyan bék tahindari. Jadi, sikap tanyoe tetap sikap lagée rumusan amar ma'ruf nahi mungkar. Sombong kemungkaran, lakukan cegah kemungkaran dengan cara-cara nyang ka geupeurunoe dalam bab amar ma'ruf nahi mungkar. Meunan. Na saboh teuk pertanyaan, Ayah. Geutanyoe ureuëng jak beuet. Jadi, meunyoe na ureuëng nyang dipeuremeh ureuëng jak beuet nyoe, seolah-olah dianggap ureuëng jak beuet nyoe hana sapeue. Ha. Jadi, tanyoe tapeudeuh bak ureuëng-ureuëng nyang dianggap remeh tanyoe, nyang bahwasanya ureuëng jak beuet nyoe kon ureuëng bangai. Nyang niet tanyoe watée tapeudeuh nyan untuk nyang bahwasa jih ureuëng jak beuet nyoe kon ureuëng bangai. Niet tanyoe taneuk peudeuh bak ureuëng nyan. Nyan na brok niet lagée nyan, Ayah? Meunyoe tapeudeuh droe teuh brok, meunyoe tapeudeuh beuet nyan gét, gét. Tapi kon tapeurayeuk droe teuh ngon tapeudeuh beuet. Tapeurayeuk beuet ngon tapeudeuh droe teuh. Ha. Nyan tergantung niat di hati. Tadong ka ya ubé-ubé tanyoe meunoe alasan sagai keuneuk peuudeb agama nyoe, keuneuk peurayeuk beuet. Tapi ya ubé-ubé nyan alasan untuk membenarkan dorongan nafsu membesarkan diri. Ha, nyan halôh watée nyan. Meunyoe geutanyoe mantong galak peurayeuk droe, meurasa brat até kureueng hormat, bék mita-mita alasan untuk peurayeuk droe ngon até nyan. Ha, tawadhu ju keudeh mantong. Alhamdulillah ka ipeupeuphét meuhan sit cukup embong droe ku. Ha, na doh peuubah beh sifeuet embong ngon ileumé nyoe. Gara-gara na ureuëng peupeuphét gadôh embong. Alhamdulillah. Soe lom na peupeuphét lom. Ha, dia peupeuphét ka jeuet siat. Alhamdulillah. Terima kasih. Ha, keu meunan tem peupeuphét-peupeuphét meuhan meutamah embong ku aju-aju nyoe. Ha, tanyoe teungku biasa embong ngon keutungkuan nyoe. Ya kan? Al-alim, apa, bangga alim dengan ilmunya, sombong alim dengan ilmunya, sombong abid dengan ibadahnya. Jangan sombong, hindari kesombongan. Jadi, lebih baik memperbaiki hati diri sendiri ketimbang memperbaiki orang lain. Ha, leubeh gét tapeurbaiki keusombongan droe teuh daripada tapeurbaiki keusombongan gob. Maka Ibrahim bin Adham, ya, Ibrahim bin Adham, sidroe waliullah, bak simalam geuéh bak saboh meuseujid. Lheueh geuéh nan trok bileue lheueh trok suboh, jibahu. Imam baki bahu keudeh u luwa. Hana curi geuh. Kok bahagia geuh malam nyan geuh. Jadi, hana watée laén nyang paleng bahagia. Pakon bahagia? Beutôi-beutôi lôn jeuet keu hamba Allah geuh, hana soe peurayeuk-peurayeuk. Jadi gadôh sifeuet keusombongan nyan ngon na ureuëng peuhina. Sehingga peue? Beuruntung nyan. Nyang ka rasa nafsu, bék gadôh geupike droe keu hayeue that. Ngon na ureuëng peuhina-peuhina, gadôh embong geutanyoe. Nyan alhamdulillah. Ha, terima kasih. Meuhan hana soe peugadôh, buet droe keudroe that, alah na ureuëng nyan. Maka Ibrahim bin Adham nyan sangat bahagia. Pakon? Peunyakét até geuhnyan nyang meurasa diri leubeh teubunoh deungon penghinaan.